fruité se donne à fond pour notre grande fête de la trouille d'automne. Tout le monde est ravi de trembler et de hurler de terreur. Enfin, presque tout le monde. Ça va, petit bélier? Désolé. Je sais que notre fête de la trouille d'automne doit nous donner le frisson, mais on vous sera pas très utile, mon karaoké mobile et moi. La fête de la trouille d'automne me terrifie. Oh, petit beignet, ma petite fraise à la crème, la fête ne doit pas faire peur à tout prix. Le plus important, c'est que tout le monde s'amuse et achète beaucoup de gourmandises terrifiantes. Désolée, mais pense à t'amuser, pas à avoir peur. C'est tout ce qui compte. Et voilà nos clients! Joyeuse trouille d'automne! Mais où vont-ils? Traversez rapidement le cimetière des perdants au ras du sol et venez faire l'expérience de frissons de terreur bien plus subtils! Tarte au potiron mauve, muffin au potiron mauve, smoothie au potiron mauve. Le mauve, voilà la couleur officielle de la trouille d'automne! Un cimetière de perdants? Bien! Nous allons leur montrer à tous que l'on s'amuse bien mieux au ras du sol. D'accord? Cool. Comment? Je sais! Un karaotrouille! C'est génial! Quelqu'un peut m'expliquer de quoi il parle? Yeah! Allons-y! Chaque petit amorpheur en cette période de l'année. Mais pas de panique, ne soyez pas effrayés. Pour mieux se sentir, il nous suffit de chanter. Ensemble faire la fête, rigoler, s'amuser. Danser et chanter sur ce karaotrouille. Danser et chanter sur ce karaotrouille. À toi le micro. Ce soir, pas de panique, juste de bonnes sensations. On s'éclate, on laisse aller, on s'amuse, on profite. Yeah, viens faire la fête avec nous ensemble, c'est encore plus fou. Danser et chanter sur ce karaotrouille. Danser et chanter sur ce karaotrouille. À toi le micro. Et si jamais tu hésites, sache qu'ici on s'éclate, on rigole, on fait de la musique. Sous la pleine lune, c'est magique. Tu vois le décor, cette soirée est fantastique. Sois sûr de ton choix, mais ce serait dommage que tu loupes ça. La musique et la magie de toute la soirée. On fait la fête et rien ne peut nous effrayer. Chacun prend le micro pour dire qu'il est bien ici. Et chanter le karaotrouille toute la nuit. Danser et chanter sur ce karaotrouille. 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 À toi le micro. Mettre dans l'ambiance. Génoise la crème dit « Les nouveaux brownies velours rouges de Charlotte aux fraises sont sublimes !» Elle aime ce que je fais. Elle aime vraiment ce que je fais. Je voudrais remercier Pralinette, mes meilleurs amis et bien sûr, ma cuillère porte-bonheur toujours à mes côtés pour quelques pâtes que ce soit. Encore une critique dithyrambique. Si tu n'y prends pas garde, toutes tes soi-disant meilleures amies vont finir par être jalouses. Ça n'arrivera jamais. C'est ce que je croyais, moi aussi, quand j'étais entourée de tous mes amis pâtissiers. Maintenant, je suis seule, solitaire et isolée. Tonton, tu pourrais... Ah, maintenant! Oh, voilà donc la cuillère porte-bonheur dont on m'a tant parlé. J'y ferai attention si j'étais toi. On ne peut jamais savoir qui s'apprête à nous trahir. Je suis genre sûre à 1000% que Macaron Mauve va essayer de voler ma cuillère. Oh, il aurait pas pu faire ça un peu plus discrètement? Macaron Mauve, rendez-moi ma cuillère! Hein? Bonjour, chère voisine. Je jette un œil sur les nouvelles du jour. Ah! Baba Hortensia? Que
tu fais avec ma cuillère? Oh, je ne savais pas qu'elle était là. Peut-être qu'elle se sentait seule et voulait bavarder avec ma cuillère à glace. Serait-elle amoureuse? Oh, regarde, elle se fout un câlin. Super. Salut, Baba. Salut. Oh, macaron mauve. Bien sûr, une seconde. Quoi de neuf? Je suis sûre que je connais déjà la réponse, mais est-ce que l'une de vous deux a pris ma cuillère? Pourquoi est-ce qu'on voudrait prendre ta cuillère alors qu'on a un méga mélangeur? Bien sûr, c'est encore qu'un prototype. Quelqu'un aurait la gentillesse de m'expliquer ce qui se passe. C'est forcément Macaron Mauve, mais il est là-haut. La cuillère est ici et mes amis aussi, mais elles ne veulent pas de la cuillère. C'est lui qui la veut. Il m'a averti qu'elle voudrait la cuillère, mais c'est Macaron qui la veut. Et d'abord, qui coupe ses ongles de pied au beau milieu d'un endroit public? Non, tout va à merveille. Je ne quitte plus ma cuillère des yeux. Je savais bien que vous étiez derrière tout ça. Vous ordonnez à votre corbeau de voler ma cuillère et de la cacher chez mes amis. Je ne vois pas du tout de quoi tu veux parler. Je n'ai jamais vu ce corbeau de ma vie. Oh. Vous avez bien mérité une belle récompense. Suivez-moi. Ta mission était simple comme bonjour, stupide piaf. Mais non, le seul être mauve et digne de confiance ici, c'est moi. Il faut toujours qu'il rejette la faute sur les autres. C'est formidable d'avoir de gentils animaux. Biscuit. Oh.